Bonjour, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons travailler un bord de mer très stylisé. Si vous aimez mes vidéos, je vous invite à vous abonner où vous recevrez ainsi une petite notification à chaque fois que je sortirai une nouvelle vidéo. Et si vous voulez aller plus loin dans ma technique, je vous invite à lire le livre La peinture à l'huile, peinture au couteau que j'ai écrit il y a quelque temps de cela et peut-être que vous ne connaissez pas. Voilà, c'est parti. Pour réaliser ce tableau, j'utilise une toile en coton toute simple, format 40 par 50. J'aurais pu utiliser du lin si je l'avais souhaité ou un format différent. Je l'ai enduite d'une couche fine d'acrylique blanche ou de gesso. J'ai séché au sèche-cheveux et je peux commencer. J'aurai besoin d'ocre jaune, de blanc, d'orange, bleu de cobalt, bleu phthalo et vert émeraude. Première étape, j'éclaircis un petit peu de bleu cobalt avec du blanc. Et je viens réaliser une première bande sur la partie haute de mon ciel de la valeur de 4 doigts. Ma couche est fine, lisse. Je ne cherche pas à faire d'effet particulier. Je viens rajouter à nouveau du blanc dans mon mélange et je viens faire une seconde bande un peu plus large cette fois. Sous cette bande bleu clair, je viens poser une bande de blanc. Et sous cette bande de blanc, à nouveau du bleu, un petit peu plus soutenu. Pour qu'il tranche bien, je rajoute un petit peu de bleu phthalo dans ma base. J'essuie bien mon couteau. Je mélange de l'ocre jaune avec un petit peu de blanc, sans trop mélanger pour qu'il y ait des effets. Et je viens tirer sur la totalité du restant. Si je suis un peu trop foncé, je peux à loisir éclairer directement sur ma toile. Avec mon doigt propre, je viens fondre ma plage et mon eau. Je ne peaufine pas, c'est juste un premier jet. Je viens maintenant au-dessus de ma ligne de mer, flouter mes bandes. Donc je prends mon couteau, il n'est pas complètement à plat, il est légèrement décollé, pas non plus un angle droit, donc entre les deux. Et je viens faire des petits mouvements. Alors court et toujours vers moi. Donc pour ne pas que le motif soit tout le temps répété, je viens en tournant mon poignet. Je fais également la même chose sur ma bande. Je prends bien garde de ne pas m'approcher de ma mère. Si j'ai peur d'y rentrer dedans,
je travaille à l'envers et je veille bien à ce que le couteau ne monte pas trop haut. Je peux ainsi à loisir travailler mon dégradé sans faire de bêtises. J'essuie régulièrement et je dégrade. Avec mon doigt, je viens bien peaufiner les bordures pour qu'il n'y ait pas de manque. Avec mon couteau propre, je reprends du blanc et je viens rajouter quelques nuages plus ou moins floutés. Quand le ciel me plaît, j'arrête. Je viens maintenant soigner ma ligne d'eau. Donc je travaille de manière un peu plus précise. Avec mon couteau complètement à plat. Je mélange un petit peu de bleu phthalo, de vert émeraude phthalo et du blanc. Pas trop mélangé. Et je viens poser cette couleur turquoise sur la surface de l'eau.
Je peux laisser les croûtes, si je le souhaite, ou lisser. Je reprends du blanc pur et je viens apporter des traits de lumière que je floute. Et un semblant de vague qui viendrait sur mon rivage. Je prends un petit peu d'ocre jaune dans lequel je mets un petit peu de vert phthalo sans bien mélanger. Et je viens réaliser une petite côte dans le lointain en oblique. En reprenant ici ce code couleur, j'ai l'impression d'avoir une anse. Toujours pour harmoniser ce côté droit, après mon anse, je vais venir ici foncer, toujours avec de l'ocre jaune et du bleu phthalo, ouais, très peu mélangé. Ça me fait une espèce de couleur indéterminée mais qui tire vers le vert. Et je vais effleurer . Je crée ainsi de la texture. J'avance mon premier plan. Et je donne une impression d'algue. Tout par la droite. Je rajoute un petit peu de blanc pour éclairer.
je viens maintenant travailler deux voiliers assez stylisés. Je vais les faire volontairement penchés. Donc je vais prendre un petit peu de blanc et je vais mettre du white spirit dedans pour le diluer. Une peinture diluée sera plus facile à étaler et plus fine. Je vais avoir un trait plus fin. Avant de tracer les mains, je vais grossièrement me visualiser l'emplacement pour ne pas être trop flou. Donc je vais tracer un voilier ici. Un second ici. Je vais évider. Et je vais regarder si je ne peux pas les faire plus gros, possiblement celui-ci. Possiblement celui-ci aussi. Je dilue mon blanc avec du white spirit, puisque bien sûr je travaille à l'huile. Si vous le faites à l'acrylique, vous diluerez ou pas avec de l'eau. Je vais mettre un tout petit peu de bleu, à peine pour que le mât soit plus lisible. C'est très léger, mais on le voit mieux. Je vais maintenant remplir mes coques de bateau avec du blanc pur, non dilué. Je commence par le bateau qu'il y a derrière.
je mets un petit peu d'orange. Avec du bleu phthalo, je viens faire le tour. Je viens également marquer la proue. Je fais pareil pour le second. Qui, pour la perspective, doit lui passer devant. Je prends du bleu phthalo pur et je glisse à nouveau sur mon blanc. Je prends du blanc. Je prends de l'ocre jaune, je refais ma couleur sable avec un petit peu d'ocre jaune et du blanc et je viens un petit peu ensabler mes bateaux parce que s'ils n'étaient pas ensablés, ils n'auraient pas la capacité de se tenir ainsi avec la quille qui les déporterait. Donc je les ensable. Pour le rappel couleur de l'orange du bateau, je prends un petit peu d'orange, peu, sur le côté droit de mon couteau, si je suis droitière, sur le côté gauche, si j'avais été gauchère, et je viens effleurer un petit peu d'orange sur le côté. Une légère ombre à droite, puisque depuis le début de notre composition, nous avions apporté de l'ombre ici, de la force ici et de la lumière ici. J'équilibre au besoin. Et quand ça me plaît, j'arrête.